Jesu mafundzisa bafundzi bakhe ngemthandazo utsi, Manithandazako nibokutsi. Futsi makabafundzisa ngekukholwa utsi, Entsabeni mabanekukholwa batawukhuluma babokutsi. Kusho kutsi kunetintfo longaticabanga kepha kunetintfo lekumele mawutenta utente ngekukhuluma. E, umthandazo yebo ungacabanga kepha awukathandazi ngekutsi ucabange nje ngenhlitiyo kepha kumele ukhulume. Awukakholwa mangabe nje ukholwa ngenhlitiyo kumele bese uyakhuluma. Awukhulumi kubantfu nje, kepha ukhuluma phambi kwaNkulunkulu, ukhulume kuleyo ndzaba lesembikwakho. Nkulunkulu akubusise sisahlanganyela kunasi sinkwa selusuku sakavuka udle. Ngicela kukuhlephulela encwadzini yaGenesis sahluko 48. Ngikufundzele verse 11 na 12. Israyeli wakhuluma kuJosefa watsi, Ngangingasacabangi kutsi ngiyawuphindze ngikubone buso bakho, kodvwa Nkulunkulu sewungivumele kutsi ngikubone, ngaze ngabona ngisho nebantfwabakho futsi. Kusho kutsi sekugabudzele la. Kunanaku kwekucala latsi Israyeli, longuJakobe, e ligama lakhe seliguculiwe. E utsi Israyeli, eyi Josefa, uyati bengingasacabangi ngoba phela uyawukhumbula le emuva labomnakabo Josefa bebatshele Israyeli babe wabo kutsi ayi naku lesikutfolile tje libhantshi lijazi lakhe Josefa lebelitselwe ngengati Jakobe wacabanga kutsi eyi umntfwanami ufile. LiBhayibheli ke lisinika umcabango kutsi kusho kutsi engcondvweni yaJakobe bekunekufa. Bekungekho kucabanga kutsi Josefa uyaphila ngoba bekanelizibiti etandleni takhe lelisho kutsi Josefa ufile. Bese aphumile emcabangweni wakhe. Ngiko atsi bengingasacabangi kodvwa Nkulunkulu. Ngicela ukunake lokho. Kunekhoma. Utsi bengingasacabangi kutsi buso bakho ngiyawuphindze ngibubone kodvwa Nkulunkulu sewungivumele. Kunetintfo Nkulunkulu lengineliciniso kutsi sihlobo sami Kumbe nawe unemazibithi lowaphetse lakhomba kutsi awungeke uphindze ube nako, angeke uphindze ukubone, angeke uphindze ukunambitse, angeke uphindze uhambe. Kumbe emazibithi onkhe aphelele, nginekhoma, ngoba emva kwalamazibithi kunakodvwa Nkulunkulu. Utawukhumbula encwadzini yabaseFeso sahluko 3 livesi laka-20 litsi kuye lonemandla ekwenta lokukhulu kakhulu kunako konkhe lesikucelako nome lesikucabangako. Uyabona tintfo longasaticabangi awusakhoni nekuticela, awusakhoni nekutithandaza. noma kutithandazela. Ngila khona-ke Nkulunkulu la asebenta khona, la imicabango yakho ingasefiki khona, la imithandazo yakho ingasafiki khona, la sewute khona emagama ayo lentfo ngoba sewemukele kutsi vele nangemazibithi latsi angiphindzi ngimbone Josefa wami. Angiphindzi ngikubone loku. Sekuphumile nasemaphusheni ami. Litsi kodvwa Nkulunkulu sewungivumele. Nawe ngineliciniso sihlobo sami. Nguwe nami lamuhla lesitawuba nebufakazi kutsi lebe ngingasakucabangi. Uyati lebe ngingasakuthandazeli kodvwa Nkulunkulu sewungivumele. Amen.